kas ei ole tore, et on uus aasta ja ei olegi mingisuguseid suuri probleeme Eestis? Oh no, vaadake, pärast presidendi aasta lõpukõnet ei mängitud Eesti hümni. Putsi raisk! See on täiesti hämmastav, mis moodi eestlased lihtsalt produtseerivad probleeme nagu. Aasta vahetusel ei mängitud hümni ei enne ega pärast presidendi kõnet ja nüüd tuleb välja, et see on ilge probleem. Kuigi kõlas lugu Ivo Linna laulis, et eestlane ollan uhke ja hää. Eestlane olen ja eestlaseks jään. Kas selle laulu sõnum ei ole nagu samavõrd tähtis või? Ei ole või? Mis on tähtis, kas see, et eestlane tunneb ennast eestlasena või see, et me paneme fonost laulu käima ja siis te ümisega kaasa ja siis võibolla teile tuleb meelde, et te olete eestlased. Kumb see tähtsam on? Ja see on nii kummaline probleem. Enne kui ma lähen nüüd see Martin Helme juurde, ma räägin oma pointi ära, mis on nagu see, et Liia Henni näiteks pärast kogu seda suurt aplaavat, mis on lahti läks, kirjutas Facebooki, et teeks aga täna südaööl vabaduse väljakul ühe isetekkelise hümni laulmise, viidates sellele, kuna president Kersti Kaljulaid ütles seda, et 1. juulil isetekkinud noorte tantsupidu, et see näitas mingisugust rahvuslust, mis minu arust jumal õige, et siis teeks isetekkelise hümni laulmise. Just nimelt täpselt see ongi rahvaalgatus. Kui sa oled eestlane ja sa tahad hümni laulda, fucking mine ja laula, mitte ära oota, et sulle kõik asja kandikul ette kantakse, pannakse play nup, nii nüüd ümise kaasa väike pärdik. Nagu, mis asi on see eestlus, millest me räägime? Kas see on muutunud mingisuguseks pasaks? Mingisugune eestlus on mingisugune pask praegu, mis on nagu see, et kuule, me oleme eestlased, pane ümni mängima, kuule, too lipp välja, see, tead küll, see, mis see on sinine, must ja valge, jah, just selline olematu eestlus. No, minu arust on see mõneti väga oluline sündmus Eesti Vabariigi ajaloos tegelikult praegusel hetkel. Me ei mänginud hümni ja eestlased on pahased. See tähendab, et inimeste jaoks on hümn tähtis ja need, kes pidasid seda väga oluliseks, läksid ja laulsid seda ja said oma hümni kätte. Kui ju hümn on sulle nii tähtis, miks sa ei pane seda arvutist endale mängima iga päev söögi alla, söögi peale? Sest et tegelikult see ei ole üldse keeruline. Vaadake, see on väga lihtne. Lihtsalt lähed, kirjutad see sisse youtube.com, vajutad enter. Ja siis kirjutad siia otsingusse Eesti hümn. Ja vajutad enter. Kõige esimene video, klikid siia peale. Palun väga, kuulake seda söögi alla, söögi peale. Kuulake enne igat presidendi kõnet ja peale tema kuradi kõnesid, kui see ümdele nii tähtis on. Oho, Eesti ümni mängitud. Putsi, kus sa ise olid? Kas sa olid ise vabaduse väljakuna kui need inimesed, kes sinna läksid? Ei olnud, sa olid kodus, olid lätte üllest juue täis ja nüüd inised läbi peanaha nagu viin. Käi vittu! Eestlane, my left nut. Sittagi sa ei ole, risk. Läheme tagasi Martin Helme juurde, kes on õhtsalt solvunud. Et Eesti hümni mängitud. Martin Helme kirjutas oma Facebooki seinal. Ma tahaks väga konkreetselt teada, kes ja millal selle otsuse langetas. Arvestades seda, et hümn on programmis alati kohustuslikus korras olnud. Kas keegi ERR-ist võiks teha, kas mulle kirjutada või kirjutada mulle video alla kuskile kommentaaridesse või tegema avaliku pöördumise, kas tegelikult ka Eesti Vabariigi hümni mängimine on olnud kohustuslik? Nagu, kas see on olnud kohustuslikus korras? Eriti võttes arvesse, et seda ei mängitud. Ringhäälingu nõukogus on Eesti Vabariik 100 programmist mitmel korral juttu olnud ja mõne kuu eest oli juttu ka aastavahetuse asjadest. Keegi ei öelnud, et seekord jätame hümni ära. Kujutage pilti. Martin Helmele ei öelnud mitte keegi, et hümni ei mängita. Kuulge, te unustasite Junn! Mitte keegi ei öelnud Martinile. Selline asi on minu hinnangul selgelt vastuolus ka rahvusringhäälingu seadusega, mille ülesanded on loetletud kohe seaduse alguses ja paned siia terve paragrafi, et kõik saaks ise hinnata. Kõik minu lugejad saaksid ise hinnata, kõik mu sõbrad, kõik need, kellel on igal inimesel on erinev võime seda seadust tõlgendada, kõik te võite siin ise hinnata. Vaada, Martin on nii lahe mees, oskas internetist üles leida selle kuradi paragrafi. Tark mees.
kõige 21. sajand. Terve paragraafi me ette lugema ei hakka, sest et mida Martin öelda tahab on see, et kuna hümni ei mängitud, siis see põhimõtteliselt tähendas seda, et ERR ei olnud kooskõlas seadusega, kuna ta ei väärtustanud Eesti riiki ja Eesti rahvust. Ehk siis põhimõtteliselt, mida Martin tahab ilmselt öelda, on see, et Eesti riik on selline hunnik sitta ja kõik eestlased on nii mõtetud matsid ja noh, karivärded ja, noh, jobusid, et kui sa jätad ümni mängimata, et siis kõik on perses. Et lihtsalt ümni mängimata jätmine toob endaga kaasa sellise kaose. Kõik on hävitud. See on häving, see on täielik moraalne laastumine. See on huvitav, sest mina mõtlesin, et Martin arvab Eesti rahvast natukene rohkem. Seda, et ERR-i maja talle tehtud seadust ei täida näiteks perekonna väärtustamisel teame ammu, millele nüüd Martin vihjab on siis selle sama seaduse punkt 7, et ERR peab väärtustama perekonnal põhinevat ühiskonnamudelit. Mida ta tegelikult teeb? Lihtsalt perekond on väga lai mõiste. Ja kui te nüüd kõik tahate seda teada, siis jah, kaks ema ja laps võib ka perekond olla, üksik ema ja laps võib ka pere olla. Ja see, et Martin arvab, et see tema arusaamise asi on pere, et see on see õige, siis käi perse, ei pea nii olema, sa ei ole mingisugune sotsiaalne autoriteet, kaokuredi mätt alla ei ole vaid kuredi käblik reisk. Nüüd on siis asutud järgmine teadlik samm rahvusriigi dekonstrueerimisel ja eestlaste rahvusliku identiteedi riiklikul maha salgamisel ning järgjärgulisel ajaloos kustutamisel. Kujutad ette, üks kord jääb hümn mängimata. Ja tegu on Eesti riigi ajaloos kustutamisega ja tegu on Eesti rahvusliku identiteedi maha salgamisega. Täiesti putsis. Nagu mõni asi eskaleerub ühe inimese peas nagu nii kiiresti, see on see Läti õluresk, see on kreisi värk. Tegemist on ühe väikese, kuid märgilises mõttes üliolulise sammuga kultuuri katkestuse ellu viimisel meie ära lõikamiseks meie rahvuslikest allikatest ja juurtest. Kas sind, Martin, lõigati kuskilt ära või? Ei lõigatud ju. Ma loen su tekstist välja, et sind ei ole mitte kuskilt ära lõigatud. Ehk siis su jutt on pask. See on vale ju. Las noor inimene, kui sa hakkad nüüd rääkima mulle noortest inimestest, aga noored ei saa aru, et nad on eestlane. Kuredi, las noor inimene ise otsustab, kas ta on eestlane või mitte. Täpselt nii, nagu see on fucking alati olnud. Irooniline on siin juures see, et hümni asemel eetrisse lastud Ivolinna laulu sõnad lausa karjuvad näkku ERR-i tegelastele. Oma rahvust maha salata, sama ränk on nagu orjaks müüja end. Saad aru, sa ei saa öelda seda, et kui hümn jääb mängimata, et siis salatakse rahvus maha. Kuidas on võimalik, et sa oled nii kuredi fucking inbred? Peale uue juhatuse ametisse saamist on ERR-i sisu läinud selgelt vasakpoolsemaks ja estofoobsemaks. Esiteks, vaata, sa ütled siin vasakpoolsem. Sa eeldad, et vasakpoolne inimene ei saa olla konservatiivne, ehk austada traditsioone. Saab küll, ära ole loll. Ma tean, et sa oled, aga ära ole. Ja siis see sõna estofoobne. Estofoobne. Ivolinna laulis, et eestlane olla on uhke ja hää. Ja sa ütled, et see lõppkokkuvõttes oli estofoobne või? Sa oleks pidanud oma populistliku kuredi möla siin küll rohkem läbi mõtlema nagu. See otsustaja tuleb välja selgitada ja tal küsida, kas ta ei tahaks endale uut tööd leida. Vaata, kuna see on kas küsimus, siis see dialoog läheb päris kiiresti. Kuule, kas endale uut tööd ei taha leida või? Ei. Ei taha. Aga Facebookis me ei saa ilma sõpradeta, ehk siis ilma kommentaarideta, mida on jätnud need õiged eestlased Martin Helme postituse alla. Vaatame neid ka ja noh, kaeme perra. Saatsin küsimuse otse presidendile, näis kas vastatakse. Kui sa nüüd tead presidendi isikliku e-maili aadressi, milles ma kahtlen, sa võid mulle kirjutada öelda, et tean küll, see on siuke. Siis okei, okay, aga kui sa saatsid selle ametlikule presidendile nagu sellele e-maili aadressile, siis see on tõenäoliselt ikkagi kantselei saab selle kätte esmalt mitte nagu president. Presidendil on paremat ka teha targemat, kui vastata mingisugusele kuredi idioodile, kes kirjutab talle, kus ümn oli raisk? Tänan vaikida enam ei või. Oleme ju laulu rahvas. Meile, Eesti rahvale,
on väärtused ühised, meri, mets, maa ja hümn, mis ühendab hinge kokku liitvad väärtused. Sportlasena olen väga solvatud. Alati kui mängiti me hümni, nutsime ka isegi nõuka ajal ja nüüd millist möga 3GGGGga võrdub, peame kuulma valitsejailt, kui põhjendatakse seda, et veidi ligi 1,5 minutit kestva püha hümni mängimiseks kavvam mitte võtmist. Kas kardetakse või eraldutakse aina enam oma ette ja nii olemegi nemad oma ette ja rahvas oma ette. Martin, ole hea, selgita välja, kes selle otsuse taga oli. See on mugavus konservatiiv, selline. Ise ei viitsi mitte sittegi teha istumine, Läti õlu on ees. Martin, ole viitsi, ole hea, selgita välja, kes selle ümni ära jättis. Mul on ise õhtsalt palju tegemist. Ma praegu siin maksan makse ja kredi. Järgmisel korral, kui eestlane medali võidab, siis lastakse hümni asemel Ivo Linnat. Päris hea nali, vaadake, mis moodi ta keskendub sellele, et point on sellest, Ivo Linna oli see, kes laulis. Mitte see, mida ta laulis, et eestlane olla uhke jää. Ei, see on pohvi, Ivo Linna laulis. See on probleem. See on ikka täiesti kuredi... Üllatav oli jällegi, et kõlas eestlane olen ja eestlaseks jään. See laul ei ole kindlasti praeguse võimuladviku lemmik laulude seas. Kuidas sa üldse saad sugest asja öelda, kus seda lugu reaalselt ju mängiti? Järelikult on. Vaata, see on see, kui õde ja vend teevad lapse, vaata. Kasvab suureks, hakkab suksed kommentaari kirjutama. Tal on vastatud ka muidu ja täpselt samasugune inimene on vastanud ka. Need sõnad muudetakse ära ja uuest aastast lauldakse venelane olen ja eestlaseks saan. Teises salmis neeger olen ja eestlaseks saan. Tõesti. Esiteks, räägime nüüd nagu asjades, nagu need tegelikult on. Venelane olen ja eestlaseks saan. Vaata, rahvus on selline asi, mis ei ole geneetiline. Ehk siis rahvus on põhimõtteliselt, võib öelda, et see on osaliselt kinni inimese kodakondsuses. Ehk siis kui inimene on venelane ja ta teeb endale Eesti vabariigi kodakondsuse, siis ta ongi eestlane. Nii et tegelikult see esimene ei pea nagu hästi paika. Ja neeger olen ja eestlaseks saan. Sa mõtled neegreal kindlasti nagu tumeda nahaga inimest, mis ei välista seda, et tal saab olla Eesti kodakondsus. Eesti riigis on olemas mustanahalisi, kes on sündinud Eestis, kes räägivad eesti keeles ja on eestlased. Et selles mõttes, et neeger olen eestlaseks saan, on ka võimalik selles mõttes, kui sa tahad niimoodi ennast väljendada. Vaata, see on see, nali peab olema väga-väga täpne, vaata, aga see ei ole. See on selline, et see on siukene mu isa ema on õde ja vend nali, vaata. Tahaks ka teada, kelle otsus oli Eesti hümni mitte mängida? Mina olen eestlane selle peale väga pettunud. Sitt lugu lilleke. See link vä? Mina olen eestlane. See ongi link. Tal on page. Ma olen eestlane. Võida Liis Lemsalu album. Vote for Kertu Jukkum. Kui kes vastlapäeval kõige rohkem alla laseb, saab uued linad. Pennex Laudi Jenny võta vabalt official video. Lahe page. Tõeline. Absoluutselt ei, selles mõttes täielik eestluse suur saavutus. See oli presidendi otsus jätta ära tema esinemise eel Eesti riigi hümni mängimine. President pidas ennast tähtsamaks kui Eesti riigi hümn. Kuule, loll vanamut, äkki sa oled nii hea ja sa nagu pakud meile tõestus ka. Sellele väitele, et see just nii oli. Eesti riigi hümn on püha iga Eesti riigi kodanikule. Ei ole. Võtame selle kommentaari jada nüüd kokku Georg Kirsbergiga, kes nüüd juhtub see osa jälle, kus tõestab ennast see väike tõdemus, et iga inimesega on mingisugune ühisosa. Et minul on näiteks praegu Georg Kirsbergiga ühisosa, sest et see, mis ta ütleb, on minu arust jumal õige.
kuigi Georg Kirsberg mulle nii poliitiku kui ka inimesena on täiesti vastumeelne. Georg ütleb sellist asja, mis puudutab seda, et hümni Vabaduse platsil ilutulestiku ja muu läbu saatele mängitud, siis õigustab ennast. Telekas peale presidendi kõnet oleks muidugi võinud, kuid samas jällegi uus aasta ei ole riikliku tähtsusega püha, vaid lihtsalt kalendri ringi täitumine. Inimene saab aru, mis asi on vana aasta õhtu. Lihtsalt üks päev, kus üks ring saab täis ja ongi kõik, see ei ole mingi püha. Jumala pohhoi. 1. jaanuar on riigi püha ainult selle pärast, et kõigil on pohmakas. See ei ole... Ja ekret tundes see asi läheks päris putsi ka nagu. Selles mõttes, et see asi ju lõpeks sellega, et siis hakkaks ekre ütlema, et 1. jaanuar või see 31. Et see on Eesti püha ainult, mis lätlased peavad ka või? Mida vitturais, kuidas nad julgevad? Sest et kõik on ju, kas Eesti või mitte midagi. Vaadake, ekre vaade on see, et Eesti on üks saar, mis on muust maailmast eraldatud. Võtta. Sellepärast ongi, et maailma kogu iive ei loe. Loeb ainult Eesti iive, eks ole. Loeb ainult see, mis Eestis on. Mis on bullshit. Kuna me oleme üks hammas ratas, mitmete hammas ratastes ja ma ei pea praegu silmas euroliitu. Kõik riigid, me oleme Venemaaga ka hammas ratas, sest et see on ühte maailma süsteem, mis toimub nagu selles mõttes. Mingisugune asi, kogu aeg toimuvad mingi protsessid. Me ei saa ennast protsessidest välja lõigata, sellepärast, et see on lull. Aga no samas on ekre nii, et loll ja ekre on põhimõtteliselt sama siin. Lõpetuseks siis veel nii palju, et Karmel Killandi vabandas, et hümn ära jäi, et mõned inimesed solvusid. Aga ta ütles seda, et otsus ei tulnud kerge käeliselt. Kaks asja. Esiteks, sa ei pea vabandama, sest et see, siin ei ole tegelikult probleemi. Vaata, sead karjuvad kõige kõvemini siis, kui nad aia vahele jäävad. Ja nad jäid aia vahele sellepärast, et nad olid... süstemaatiliselt harrinud sellega, et pannakse fonost laul peale, siis nad laulavad kaasa või seisavad püsti, nagu Siiri sisaks seda teeb. Et siis, ja nüüd juhtus, et see jäi nagu ära ja siis inimesed nüüd lihtsalt hakkasid ruigama, nii et sa ei pea vabandama. Teiseks, puht, siukene asi, mida ma soovitan, et sa rohkem mitte kunagi teeks, on see, sa vabandad ja siis sa ütled, aga see ei sündinud kerge käeliselt, mis muudab sinu vabanduse selliseks nii-öelda non-apologiks. Ehk siis, sa vabandad, aga siis sa ütled, et tegelikult me tegime seda nagu põhjendatud ja õigesti. See devalveerib vabandumist või seda vabandamist nagu ja see ei ole nagu päris tore, aga noh, see on nagu... Ja kõige lõpetuseks ma ei tea, paneme siis selle pildi, et aastavahetuse tähistajad reostasid Tallinna kesklinna põhjalikult ära. Ehk siis lõppkokkuvõttes tuleb välja, et kogu see suur üritus seal oli üks suur sittamine. Aga õnneks on siin all ilus kommentaar, mis ütleb seda, et selle prahi koristamise eest saavad inimesed palka ehk ongi hea, kui nad töö ja siis palgaga kindlustatakse. Ehk siis mida kommenteeri ütleb on see, et see on väga õige. Sitake muidugi inimestel on siis tööd, mida teha. Fucking eestlased. Fucking eestlased. Ühesõnaga, hümni ära. Not a big deal. Meil on, kõigil on hümn peas, ju fuck off vaevalt, et on tegelikult, eks ole. Mida tõestas mulle sõjavägi, et hümni oli inimestel peas. Ja ärge unustage, et sümbolid on teil siin. Ja sümboli muudab tähtsaks inimene ise. Sümbol ise enesest ei ole mitte midagi. Ma ei tea, kohtume järgmine kord ja palun üritame leida mingi probleeme, mis on päris probleemid ka. Jah, davai, tšau. Kuredi, jah, kõik, ma ei vitsi rohkem.